Jumma hane, hando ne kaŋ se i ga ne avril azaari 9, jiiri 1999. Zaari wane, Ɲamay taali kulu si a ga. Borey tun mate kaŋ i ga tun nd'a susubay kulu. Wayna fatta, borey koy ngey muraadey ra. Boro kaŋ ga koy habu, koy habu. Boro kaŋ ga koy nga santiya boŋ, koy nga santiya boŋ. Borey kaŋ koy lokkol, koy lokkol. Goyteerey koy ngey sarwisey ra. Mate kaŋ cine Ɲamay doona no-ya. Iri nda iri wane hangasinyaŋ, iri mo gaaray koy iri faada do. Faada, iri si ne a se kala faada Sous les manguiers. Jardin no kaŋ Cheick Chaibu wane no. Jardin wane mo si kala lycée municipal jarga, Madina kura ra. Iri faada, waati kaŋ iri sinda hay kulu, nga no iri ga care kubay no-din. Iri ma taayo dake, borey kaŋ ga beloto kar ma beloto kar. Borey kaŋ goro hinne ga goro ga faakaaray da me, i ma goro ga ngey faakaara te. Hana din susubay guuru 10, iri go faada wane ra ga goro, kala iri di boro yaŋ kaŋ koy jingaray. I wane tappey go i se fata ra, i go ga ye ga ka fu. Iri jin ga afo hã, a ne wallahi nga si bay. Nga ma day, i ne kusuuma fo go ga tun Ɲamay haray, nga mo nga go ga koy fu. Boro hinkanta nga mo hala ka iri kubay da iri n'a hã. Iri ne a se alfaga baani, manti ni go ga koy jumma do no, kaŋ sohõ ni go ga ye fu? A ne wallahi nga di borey go ga ye fu no, nga mo nga bare i bande. Boro hinzanta, nga no iri hã, a ne to wallahi nga wo ka habu beene no nga go. Nga mana to habo do kaŋ ga kubay da nga caleyaŋ. I ne habo go ga daabu zama bora kulu go ga fatta habo ra. Leer fo banda, nga no sanney sintin ga zuru ka borey do. Me ga ka hanga, hanga ga ka me. Borey ma sanney ra kaŋ coup d'État nga no go ga te. Waati kaŋ cine sanni wane wo a huru Ɲamay kwaara ra, borey ka ga sakulla nda laabaari ceeciyaŋ. Raajey, televiziyoŋey, borey gaaray ga koy i do ga di hala ngey ga du laabaari. Zama ngey ma hangawro ra coup d'État no go ga te. Za raajiyey, za televiziyoŋey, boro kulu go nga wane sijiro ga, hay kulu mana barmay. Waati din kay, iri na care guna, iri ne to, ni di guna, ka ga goro hala hay fo ma ka ga boro gar neewo. A mana te. Iri ga tun no boro kulu ma koy nga do haray kambo ga di, hala a ga du laabaari. Guuru 12 midi. Waati din cine no kwaara borey kay tabbatandi kaŋ lalle hay fo kay mana jaŋ ga te. Da coup d'État no, wala hay kaŋ ga hima nda yaadin no a te. Hala no kaŋ se borey go ga ne, Ibrahim Bare Maynasara kaŋ ga ti laabu koyo, i mana jaŋ ga a wi wane ra. Sanney ye ga butugu, borey karhã ye ga ɲaami koyne. Hala ka sohõ raajey, televiziyoŋey ra, waano-waano gomnati wana, sanni kulu mana tun. Borey doona da coup d'État te, i ma maa soojey wane fandey, raajo beero boŋ wala televiziyoŋ beero boŋ, hana din manti yaadin no. I sijirey go ga koy mate kaŋ cine a hima nda, i mana barmayyaŋ kulu daŋ a ra. Kala a koy ga to ciini. Waati din cine no Premier Ministre kaŋ go no waati din, Ibrahim Hassan Mayaki, A ka televiziyoŋo gande, nangu kaŋ cine a toonandi iri Nizer laabiizey nda anduɲɲa me a me do, kaŋ kudeta no te. Yaadin mo no a sanni follonka ra, a ne kudeta wane ra no hasaraw ka ga te kaŋ si ka nda bine, kaŋ ga ti Général Bariya wane buuyaŋo. Laabaari wane a ka kaŋ borey boŋ, Général Baré i n'a wi. Borey kaŋ yaŋ ga maanu batama kaŋ ga bay mate kaŋ cine Baré Maïnassara nga nda soojey gora go no nd'a. Boro wayne ngey no ye ga karhã tunandi koyne. Bora kulu go ga hamburu sooje wayne, i ma si koy ga bare ngey mo ga ne ngey ga faasa. Soojey nda care ma kaŋ care ra, haya ma te kuri munyaŋ iri Nizer laabo se. Amma manti yaadin no te. Boro boobo kulu ne kay, wallahi, haya si fahamandi kaŋ ga naŋ siriw. I ma ne i na Général Baré wi, yooje kulu mana te. Iri Nizer izey kay kala asuba ra, nga no i koy ga ma bora kaŋ na hin wane sambu, i si ne a se kala Dawda Malam Wanke. Yaadin mo no nga bumbo da Général Baré a wane boro maana no. Nga mo no ga hawgay da a wane gardo, garde présidentielle. Yaadin ga boro no kaŋ boŋ i gonda naanay gumo. Amma i ne nga no na kudeta wane wo te. Day Nizer izey kay, i te jirbiyaŋ hala i koy ga ma cimo-cimo mate kaŋ te, kaŋ naŋ Général Baré a jaŋ nga fundo. Zaaro din, Général Ibrahim Baré Maïnassara, a hima ga koy laabo gundu kuna ra nga wane zuuruyaŋ ra, beene hiyo kaŋ se i ga ne hélicoptère ra. Borey kaŋ go batama ra i ne guuru 10 da minti 30. Nga no Baré a zumbu nga moota ra, a go ga dira ga ka hélicoptère do. Bora kaŋ waati kulu go a jarga kaŋ se i ga ne majordome Hamani Amadu, boro wane i ne a huru hélicoptère ra, a go ga goro ga batu. Waato kaŋ cine Baré a na soojey me a me fo, mate kaŋ i doona ga te nd'a, noodin escadrille batama ra. A go ga ne nga ma koy ga to hélicoptère do no kaŋ i ma malfa kaŋ dumo se i ga ne pistolet, a kar beene sorro hinka. Karaw, karaw. Borey kaŋ yaŋ ga maanu kay, i ne malfa wane Wanke no n'a kar. Malfa karyaŋ wane wo binde sanni no. Hay kulu no borey mana ma kala wo kaŋ se i ga ne mitrailleuse, malfa beeri. A kar Baré din nga jama ra. Kar, kar, kar. Boro yaŋ go ga dooru. Baré Maïnassara mo da go boro wayne ra kaŋ yaŋ fun ga kaŋ. A jarga gonda commandant Tilli, a wane garde rapproché, da Ali Saad, da boro hinka fo kaŋ i mana du ga bay boro kaŋ yaŋ no, amma boro fa wayboro no. Borey me a me, malfa n'i tooru-tooru ga bisa. Amma ba da wo-din i ne Baré Maïnassara, a go ga furo laabo ra day waato kaŋ cine a na boŋ sambu, borey kaŋ yaŋ zuru ka do ga ne ngey ma di a se, a ne i se ça va, ça va. Waati din cine Tilli, a wane talki walkiyo go kamba ra, sisiri fondo no, a go ga kaati ga faaba ceeci ga ne i ma faabi ngey ga, i ma faabi ngey ga. Soojey kaŋ yaŋ ka Baré do, i ra afo binde kaŋ a di Baré go ga ɲooti, a binde zuru ga ye koyne. A zuru ga ye borey wo hando kaŋ na malfa kar, a ne i se a mana bu, wallahi a mana bu. Waati din cine no malfa yaŋ ye ga hẽ koyne kaŋ i hẽeno dumo, borey kaŋ go soojetara ra bumbo da ne ngey mana bay ga ma a dumo. Malfawey din kaŋ i kar, boro kulu kaŋ go batama ra kulu i na tooru-tooru ga bisa. Malfawey din ngey no koy ga du Baré Maïnassara kaŋ go ceeci nga ma huru moota ra kaŋ chauffeuro waasu-waasu ga windi kande. Za moota, za Baré Maïnassara nda boro kaŋ go i jarga me a me malfa wane wo n'i say-say. Malfa dumo i si ne a se kala 12-7. Yaadin ga malfa wane wo ka ka, Wiyaŋ no a ka, a mana ka boro marayyaŋ. Borey wane kaŋ ka mo, i mana ka Baara marayyaŋ, i ka no Baara wiyaŋ. I mana ka ngey m'a di, i ka no ngey m'a wi. Ngey wane anniya ga ti Baare, a ma si funa, zama Baare bora kulu ga bay kaŋ soojey game ra i m'a di koy ga daabu, hasaraw bambata no. Malfa ciine karda mo kaŋ se i ga ne 12-7. Borey ga bay kaŋ malfa no kaŋ shardo kamba no i ga karda, wala beene hi, wala guuru bambata day kaŋ wangu jinay guuru no, manti iri na adamize no i ga karda. To, hari kaŋ na shardo kamba say, wa guna ga di iri na adamize boŋ mate kaŋ cine a ga hima. Waato kaŋ cine malfo no i kar ga ban, bora me a me, danga mate kaŋ curey ga tun nd'a, bora me a me day si ga batuma naŋ. Waato kaŋ cine borey dira, boro taaci go ga furo batuma ra, kaŋ afa Général Baare no. A te alwaati, nga no sapeur-pompier ka, i ka ga boro wayney wo sambu. Baara kay a bu ka, i konda wando lotkor kwaara do, Clinique Pasteur. No-din i koy ga a gisi. Wando kaŋ ti Clémence Aïssa Baare, France wane ambassadeur, nga no na ce ga ka baro da mate kaŋ cine te, nga nda nga izey, i ka no-din ambassade do ga du ga goro ngey wane gaaham baano se. Amma borey sanno ga, i ne a wane izey ra afo kay, waato kaŋ cine hasaraw wane wo te, kaŋ i ma kaŋ ngey baaba se no i te coup d'État, i n'a wi, nga ti kaŋ i ne afo kaŋ hã i ra, a ne nga tonton wance binde, da a te day taali kulu mana du a. Borey kaŋ go batuma ra, i mana hin ga ngey mundey gaayi. Ɲamayo ka haya na bora me a me hamburandi. Boro kulu no si ga faham nda coup d'État wane wo kaŋ ra i koy ga Général Baare wi. Hamburkomay alhaali fo ka ga goro batuma ra. Borey go ngey boŋ hã no mate no Baare, mate kaŋ cine soojey ga ba r'a nd'a. I ma ne i na Baare wi, sanno mana koy nangu kulu. Wo-ne ga ti sanno kaŋ go zuru ga windi Ɲamay kwaara nda care game ra. Borey kaŋ ne, ni ga koy alwaati kayna soojey mate kulu kaŋ no i ga yooje. Général Ibrahim Baara Maynasara, bora kulu no ga ba r'a. Laabiizey ga ba r'a no hala manti kayna, zama boro no kaŋ a si hawzi, a sinda mo daabay, a si fooma. Neewo Ɲamay kwaara bora me a me ga di waati kaŋ cine Baare a ga fatta nga moota ra nga hinne, garde corps si a bande, aide de camp si a bande, sooje ba afolloŋ si a bande, nga hinne a ma kar ga fatta, a go kwaara ra ga windi. Sorro marje Ɲamay borey ga di a ma ka kay feu rouge, wala mo stop ga, mate kaŋ cine bora me a me ga kay nd'a, double si a bande, hay fo si a bande. Ɲamay kwaara ra nangu boobo no boro yaŋ do ni ga di a ma ka kay zanka furtajey boŋ kaŋ go ngey faadey ra goro ga taay haŋ. A m'i fo, a m'i yaamar kaŋ goray koono si boori, a ma du hari kaŋ a naŋ i se ga ne i ma tun koy ngey boŋ te boro. Général Ibrahim Baare Maynasara, a waato no soojey i du bankaaray taji yaŋ, jinay taji yaŋ, wangu jinay taji yaŋ. Soojey i du haray kaŋ boŋ i wane baafuna i na hanse. Soojey wane batumey kaŋ se i ga ne caserne i n'i me a me hanse. Nizer ize boobo hay kulu mana kaan i se kala Ibrahim Baare Maynasara waato kaŋ cine a kaaru hino boŋ. A wane kambe dake sintina manti kala Général Kountché a maayo a ma yeeti daawa karyaŋ batuma ga kaŋ se i ga ne Stade Général Seyni Kountché. Zama conférence ga no i na maa wane wo ka ga daŋ Stade du 29 juillet. Boro no kaŋ a goro Général Kountché wane goyey ra, a ga bay boro kaŋ dumi no. Baara Maynasara hinne no iri ga ne iri boro bi laabey koy kala anduɲɲa me a me ra ga coup d'État te kaŋ a mana boro kulu di, a mana boro kulu wi. I ma si kande diyaŋ sanni. Baara Maynasara na politique izey me a me margu nango ga goro ga faakaaray day, ga di fondo kaŋ ga te ga fatta kankami wane kaŋ naŋ kala a ka ga te i se coup d'État kaŋ i na Nizer laabo haw, i wanji ga feeri. Baara Maynasara na politique izey me a me margu, Mamman Usman yaŋ, kaŋ ga ti laabu koy zeena, Mahamadu Isufu kaŋ ti premier ministre zeena, Hamma Amadu, kaŋ nga no ka ga du majorité, Mumuni Jarmakoy Adamu, Général Ali Shebu, kaŋ a sambu danga yaamarko, nda politique ize kulu kaŋ hima nd'a, a n'i margu ga di dabari kaŋ ngey ga te. Da kwaara fooyaŋ no, boro wayney da i mana i daabu kulu i g'i wi. Amma ne nga wo alsilaama no. Yaadin mo no nga ga ba iri Nizer laabo. Kountché banda no a goro. Nga wo do haray kambo, iri na adamize fundi ga beeri daŋ, i ma ne nga no na iri na adamize fo fundi ka. Nizer ize folloŋ a fundi ga beeri ga to, i ma ne nga no na Nizer ize fo fundi ka. A ne nga si lamba boro kulu ga. Taray haray laabey, a sinda yaamaryaŋ kaŋ dumi i mana te a se, a ne i se nga si a te Nizer laabu. Mate kaŋ laabiizey kulu ga ba Baare, Yaadin no politique izey si ba r'a zama i kambe ra no a na hino ta. I si ba r'a zama a ne i se i ma fatta politiko sanni ra, nga nd'ey kulu ma zumbu. Boro taji yaŋ ma ka, kaŋ yaŋ sinda canda-canda, kaŋ yaŋ ga faham, i ga bakar Nizer laabo se. A wane konna ma nooya nga nda politique izey. Nga ti kaŋ i me a me ye kambu fo ga, ga baara tangam, kaŋ to a se kala fundi ciine ga. Baara Maïnassara boro no kaŋ alsilaamatara fottu ga to nangu kaŋ buuyaŋo, a ne iri nda adamize kulu no ga haw ga bu waati kaŋ cine a wane alwaato to. Amma buuyaŋ, a si hin ga ka nga fonda boŋ. Fondo wane, manti kala Nizer laabu a baakasina. A wane yaamarkey ga koy a boro maaney kaŋ se i ga ne cabinet, ga koy kala fu borey do. A sinda nangu kaŋ hari i mana ka boro ga ne baare, wallahi borey wo, fonda kaŋ i sinji ni se ga ti i ma ni wi ga ka hino boŋ. Waati kulu kaŋ cine sanni wayne ka a do, a ma ne i se to, wo kaŋ Irkoy ba no ga te. Da Irkoy te buuyaŋ ka, da boro fo no ni ga wi, alwaato day ga to. Da boro fo kambe mo no ga ba ga nga wi, Irkoy no ba r'a. Alsilaamatara to no kaŋ cine waati kulu meehaw go meyo ra no. Borey kaŋ yaŋ ga maana ne ba hana kaŋ hane i na wi, i ne hana din mo meehaw go meyo ra. Général Ibrahim Baara Maïnassara mana hay, kala mai hando zaari 9, jiiri 1949, no-din Maradi. A wane cawey ne koy kala cawyaŋ beerey kaŋ a te soojetara fonda ra. A naŋ boro no kaŋ naanay boro no, zama a gonda jiiri 25 waato kaŋ cine Kountché na ce ga te nga boŋ se aide de camp. Baara Maïnassara si hamburu, Baara Maïnassara ga yaaru. Waato kaŋ cine coup d'État ba ga te, octobre zaari 5 koy zaari 6, jiiri 1983, a wane yaarutara nda naana nda amaana kaŋ go nga nda Kountché game ra, nga no naŋ Baara wanji coup d'État wo-din ma te, nga no na coup d'État wo-din wo sara. Boro no kaŋ zaari Nizer laabu kala a ma koy Faransa laabu yaŋ kaŋ a caw nda laabey kulu kaŋ ra a caw soojetara. Annasaarey do haray kambo i na fuula ka a se zama commando parachutiste no. Zarga juppa beene ga ka ganda do haray kambo da wangu kwaarayzo, a cine ga gaabur Nizer laabu soojey ra. Waato kaŋ i n'a wi, a gonda wande fo, Clémence Aïssa Baré, nda ize gu. Borey wo hala ka hunkuna i go ga batu i ma cimo nda taaro ka ngey se care ra.